RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Misiangtho Martha pawi ni. Lungdamna Lai Siangtho, John gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. John a lian 11, a neu 19 pan 27 ciang. A sanggampa sihna hangin Martha le Mary a hehnem dingin Jew mite tampi hong pai uh hi. Jesu hong paina thu Martha in a zak ciangin a dawn dingin a pai hi. Mary ahih leh inn sungah tu-in a om hi. Martha in Jesu kiangah, "Topa aw, nang a om hi lecin ka sanggampa si lo ding hi. Ahi zongin tu nangawnin zong Pasian kiangah na nget peuhpeuh Pasian in hong pia ding cih ka thei hi," a ci hi. Jesu in ama kiangah, "Na sanggampa a thokik ding hi," a ci hi. Martha in Jesu kiangah, "Ni tawp ni-a thawhkik hunah amah hong thokik ding ka thei hi," a ci hi. Jesu in amah kiangah, "Keimah in thawhkikna le nuntakna ka hi hi. Kei hong um mi in a sih hangin a nungta ding hi. Nungta a kei hong um mi peuhmah si ngei lo ding hi. Hih thu na um hiam?" ci-in a dong hi. Amah in, "Ka um hi, Topa aw, leitungah hong pai ding Pasian Tapa Khristu na hi hi cih ka um hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tuni Lai Siangtho bulphuh in kha an vakna ngai ni. RVA a ngai Khristu sungah kong it thuzui u le naute, tuni lungdamna Pasian kammal i lungngaih dingin ah John a lian 11, a neu 19 pan 27 i lungngaih ding hi. Tuni Lai Siangtho in ah Topa Jesu in ah Lazaru sihna pana a thokiksakna thu i lungngaih ding hi. Tuni in ah New Catholic pawlpi in ah Misiangtho Martha, Mary, Lazaru hih unau teng thum i puai ni ci-in ah kum 2021 in Pope Francis in ah hih unau teng thum i puai ni ci-in ah hong tam masak hi. Tua ahih leh hih unau teng thum, hih innkuan, Martha, Mary, Lazaru te innkuan i etteh ciangin ah bang teng kiphawk ding hiam i cih tak ciangin ah, hih tengah Congregation for Divine Worship, tua tengah bang ki-at hiam cih leh, Martha in ah Topa Jesu lengna thusiam taka do a, Mary ciangin ah Topa Jesu i kammal lungngai a, Lazaru ciangin ah Topa Jesu in ah sihna pana a thokiksak kik hi ci-in ah lai ki-at hi. Tua bek tham loin ah Martha, Mary, Lazaru te innkuan i et tak ciangin ah Topa Jesu a do, lengla a do, amah Pasian kammal a ngai bek tham loin ah ni tawp ni ciang zong thokik ding, nuntak tawntungna ngah ding, Topa Jesu pen thawhkikna, nuntakna hi ci-in ah zong a um uh hi. Ahi hangin ah Martha in ah a picin lohna hangin ah Topa Jesu lengla a do laitak a, "Topa aw, hih Mary na kiangah hong tutu, hih tengah na ka sep ding hong huhsak in," ci-in ah Topa Jesu a gen tak ciangin ah Topa Jesu in ah tawng loin ah, "Mary, Martha aw, nang leitung nasepnate bek tawh na bawi a," ci-in ah limtaka thu hilh a, a masa penpen in ah Pasian kammal zong ding, Pasian zong ding ci-in ah limtaka thu a hilh hi. Mary tak ciangin ah Topa Jesu it mahmah a, amah i kammal, amah a itna tawh, upna tawh, ahi zongin ah amah a itna tawh Topa Jesu khephungah tu a, amah i kammal a ngai hi. Tuni Lai Siangtho sungah Mary tawh Martha te i nau Lazaru a sih tak ciangin ah Topa Jesu a ko uh a, a naupa a thosak kik dingin ah Martha inn pualamah hong pai in ah Topa Jesu a dawn hi. Mary pen inn sungah kapkap a, a tawpna ciangin ah Topa Jesu in amau i a it Lazaru a sihna pana a thawhkiksak kik hi. Bang hangin thawhkiksak hiam cih leh, hih unau sanggam tegel i upna hangin ah amau i nau Lazaru sihna pana a thawhkiksak kik hi. Tua hi tak ciangin ah hih amau i innkuan i lungngaih tak ciangin ah a picing innkuan, eite mah banga a picing innkuan hi lo uh hi. Ahi hangin ah upna lametna tawh Topa Jesu a do, lengla a do, a up tak ciangin ah a siangtho innkuan hong suak a, tua teng panin ah a khatna in ah i lungngai dingin ah hihte pen ettehhuai innkuan hi kei. Amau mawhna tawh kidim, mite i gensiatna innkuan hoih hi kei ci-in ah ngaihsun lo dingin ah, hih innkuante in ah a sih tak ciangun ah vantung gam nuam hong ngah a mi siangtho hong suak uh hi. A nihna tak ciangin ah amau pen itna tawh a kidim, upna tawh a kidim innkuan hi mah tapi in ah, ahi hangin ah a picing innkuan hi lo uh hi. A picing innkuan ahi lo hangin ah eite a ding bang ettehhuai hong lak hiam cih leh, eite zong i sih tak ciangin ah amaute mah banga vantung gam nuam, Topa Jesu um a, Topa Jesu i it tak ciangin ah amaute mah banga vantung gam nuam kingah ding ci-in ah innkuan ettehhuai hong suaksak uh hi. Tua hi tak ciangin ah eite zong i innkuan sung a siangtho innkuan, a picing innkuan hi kei mah ta se leh, Topa Jesu um a, lamen a i it tak ciangin ah mi siangtho Martha, Mary, Lazaru te mah banga ni tawp ni ciangin ah eite zong vantung gam nuam, Topa Jesu gam sungah vantung gam nuam eite zong ngah ding hi ci-in ah lam en a, nisim i nuntakna ah Pasian kammal ei i nuntakna ah a om tawntung nadingin ah hanciam ciat ni. Lungdam ing Topa aw, nong itna. in ah kipumkhat nang thulu tawh thugenna Sia Lian tung pan ngai ni. Topa sungah kong it Zosuan u le naute aw, melmuh loh tongluan RVA Zomi Tedim Service panin na damkim ciat uh hiam ci-in leitung buppi ah a om Zosuan khempeuh lungkim kipaktakin vai kong dawn masa hi. I Pasian vangliatna le minthanna kilang tawntung ta hen. Tuni Khristiante khempeuh pumkhat i suah theih nading tawh kisai-in Jesu na bangkua thal lohpipa na hisak in cih thulu guanin thu kikup khop dingin kong zawn hi. I bullet ding Topa kammal Lai Siangtho Mangmuhna a lian 3 a neu 15 sungah na gamtatnate ahi zongin nang in vot lah vot lo, sa lah sa lo na hihna thu ahi zongin ka thei hi. Vot hitaleh ahi kei leh sa hitaleh ka deih hi, ci-in Pasian in a nungzuipi Johan mang a muhsakna thu tuni-in ei Khristian zovun tawite adingin kituak ka sa pha mahmah hi. Sanggam Zosuan tate aw, minbang pianna Zolei nunnuam i etkik ciangin AD 1906 kum lai-in Tuiphum pawlpi Zogamah hong tungin tun kum zaval bang hong hi khin zo ta hi. AD 1939 kum ciangin Catholic pawlpi hong tung kik leuleu a, tu-in kum 75 Diamond Jubilee hong cing ta hi. Tua bang dan ahih manin ei Khristiante nuntak khuasak ziate i etkik ciangin Topa upna lamah picinhuai pha mahmah hi napi-in Pasian hong piaksa ngeina kipte le Pasian kammal Lai Siangthote, pawlpi thukhun thucinte khahsuah pampaih kha i hih manin i inndawng sung ciatah kua in bangkuapi thal loh hong sem ding hiam cih thu hoihtak ngaihsut dingin ka deih pha mahmah hi. Bishop Felix Khen in a thugenna mun khatah na inn sungah vaihawmpi dingin Jesu Topa hizaw hiam, ahi kei leh Satan dawimangpa hizaw ahi hiam cih kammal tuni-in i phawkkik pah lian dingin hoih ka sa pha mahmah hi. Uite bek in a luaksa ante ne kik hi. Vokpi in zong a bual khitnasa bual mah bual kik zelzel hi. Tua ahih manin ei Pasian mite in sa lah sa lo, vot lah vot lo i om hithiat mawk leh amah in a kam sung pan hong siakhia ding cih thu tuni-in bulphuh om mah bangin ngaihsun pha-in kikhelin a suakthak kik Khristian Topa thuzui muanhuaite ahi dingin nang le kei a hong deih hi. Ezekiel Lai Siangtho a lian 21 a neu 24na sungah Pasian in hih bangin a gen hi. Tua ahih ciangin Topa Pasian ahi keimah in ka gen thu in na mawhna teng uh tu-in hong kipholak hi. Na mawhna uh mi khempeuh in thei hi. Na gamtatna panin na mawhna uh kilang hi. Mawhsakna thuak ding na hi ta uh a, na galte uh khut sungah a hong pia ding ka hi hi, a ci hi. Mi pawlkhatte ahi uh leh thugen lagen siam zungzung ahih manun a hing den upna laigil nei a, Topa Kha Siangtho tawh a kidim tak a om bang danin kingaihsun kha thei mawkmawk uh hi. Nungzuipi Jakob in Pasian sungah upna thu tawh kisai-in hih bang dan dingin ci-in a hong gen kholkhin zo hi. Jakob Lai Siangtho a lian 2 a neu 19 pan 26 tanah simsuak ni. Pasian khat bek a om ci-in na um hi. A pha hi. Dawi gilote in zong umin kihta-in a ling uh hi. Kiphasak pa aw, na gamtat hoihna om loin upna in phattuamna om lo hi cih thei nuam na hi hiam? Upna in ama gamtatna tawh bawlpha khawm a, gamtat hoihna hangin a upna a kicing hi ci-in na thei ta in. Abraham in Pasian um a, ama upna in ama adingin dikna bangin kiciamteh hi ci-in a genna kicing bek tham loin Pasian lawmpa hi cihna zong a ngah beh hi. Mi khat in upna bek tawh dik kisakna a ngah ahi kei hi. gamtatna tawh a ngah hi ci-in na thei uh hi. Tua mah bangin numei gilo Rahab in sawltakte a tunsak khit zawh ciangin lam tuam khatah a ciahsak kik manin ah gamtatna hoih hangin dikkisakna ngah hi lo ahi hiam? Kha tawh a om lo pumpi a si ahi mah bangin gamtatna hoih om lo upna in a si hi, ci-in tuni-in Zomi u le naute khempeuh in i telkim ciat pah nadingin ka deih lianbel ahi hi. 1990 kumin crusade mun khatah pastor khat in hih thu a gen hi. Pawlpi kisam lo, upna bek kisam hi, a cih khit zawhteh nang kua pawlpi ah om na hi hiam? Na omna mun ki-en kik inla kisittel in, ci-in a awng zuahzuah hi. Hih siapa kammal ken a gal pek panin ka na ngai gige a, tua siapa i thugente amah le amah kitukalh in kipalkha a, a tuk ding lauhuai ka sa mahmah hi. Lai Siangtho Efesa a lian 1 a neu 22 pan 23 sungah hih bangin ah a na ci hi. Pasian in Khristu khenuai-ah na khempeuh khiasuak a, na khempeuh tungah a uk lutang suaksak in pawlpi a dingin a pia hi. Tua pawlpi in na khempeuh tawh a kicingsakpa kicinna ahi Khristu pumpi ahi hi, ci-in Misiangtho Paul in siangtho kician kiteltakin a hong gen sitset khin zo hi. Hih Topa Jesu photsa pawlpi sungah ama thuzuite in a hing den upna laigil neih a, tawntung nuntak nopsakna a ngah theih nadingin Topa sungah a nosuak tawntung theih nadingun Pasian thuphate ngah theih nang ahi lamzing hong bawlsak a, tua lamzingte pen Sacramentu nam sagihte a kici ahi hi. Zo vuntawi sanggamte aw, tuni-in i dinna mun, i omna phual ki-en kik ciat tek ni. Topa Jesu in ei leitung mite tang dingin a mawh nei lopi mimawh bangin singlamteh tungah hong sihna hangin a luangkhia a si manpha tawh eite a Pa kiangah hong lei hong tankhia ahi hi. Misiangtho Paul in Efesa khua mite kiangah hih bang danin ah a na telgen hi. Efesa a lian 1 a neu 8na sungah Jesu si hangin mawhmaisakna ahi tatkhiatna thupha ama kiangah eite in i ngah hi, ci-in kiteltakin teti a hong lakkhia ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ka thugen a za a ngai Zo vuntawi khempeuhte in i mimal nuntakna, i khuasak ziate ki-en kik ni. A hun om lai-in Topa kiang zuanin suangpi tungah inn lamte hi ni. Amah tawh nuamsa takpi-in i thubulphuh Lai Siangtho mah bangin a sa vet dingin Kha Siangtho in hong phungvuh henla, inn dawng ciatah bangkua pi thal loh dingin Jesu Khristu Topa hisak ciat ni. Lungduai tak ka thugen hong ngaihsak khempeuhte tungah i Pasian in lungnopna le ki-itna thuphate hong pia tawntung ta hen. Ka lungdam. Meikuang bangin ka lam-etna hong kuang hi. Ka sapna pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung, ka nunna lampi ah kong muang hi. Gam khempeuh kampau nei minam khempeuh, Pasian kammal pan khuavak mu hen. A mangthang thanem Pasian tate, Pasian khe kungah hong kihei hen. Meikuang bangin lam-etna hong kuang hi. Ka sapna pen na kiang tung hen. Topa'n a tak hong puak a, Kha Siangtho bang nunna hong hilh hi. Meikuang bangin lametna hong puang hi. Ka zak lapen na kiang tung hen, ka tung nunna a nei den Topa tung, ka nunna lampi ah kong muang hi. Mil le pil hong in Pasian zongin, Pasian in a tawntung om hi. Nang le kei a ding ka Pa bang, thuman nunna lampi Pasian kiang om hi. Meikuang bangin lametna hong puang hi. Ka zak lapen nang kiang tung hen, tawntung nunna a nei den Topa tung, ka nunna lampi ah kong muang hi. RVA Zomi Tedim tongluan a za ngai nu le pa u le naute aw, tuni keimah John Kap in mawhsutna hangah i ngah phattuamna cih thulu neu khat tawh kong tangko ding hi. Mawhsutna pen Pa Pasian le Tapa Jesu i hong hehpihna pen koici bang ciangin um ka hiam cih lahna ahi hi. Mawh i sutna hanga i ngah phattuamna le i hamphatnate pen Pa Pasian kiang pan hong luangkhia hong hehpihna thupha i sanna ahi hi. Mawh maisakna le mawh maisakna ngahna pen mihing khempeuhte adingin a kisam penpen nasep manpha mahmah khat ahi hi. Mawhsutna hanga Pa Pasian i hehpihna tawh kimukha a, kisukha a i ngah hih thupha hangin eite mithak hong suaksak kik hi. Luka lian 23 a neu 34na sungah, Pa aw, amaute in bang hih i hi hiam cih theih lo ahih manin a mawhna uh na maisak in, a ci hi. Hehpihna pen Pa Pasian in man ngen lo a hong piak letsong ahi hi. Ei mihingte in i thahatna, i hanciamna tawh i ngah zawh vante hi lo a, i thum i tauna tawh i ngah mawhmaisakna ahi hi. Tua letsong pen Topa Jesu in singlamteh tungah a sih laitaka mawhna a maisakna hanga Pa Pasian hehpihna hong lahna pen deninah Luka a lian 23 a neu 34na sungah i mu thei hi. Singlamteh tungah sihna hong thuaka hong thawhkikna hangin Topa Jesu in eite pen mawhmaisakna letsong hong pia ahih manin eite lungdamin i kipak hi. Mawhna panin mawhmaisakna i ngah theihna pen Pa Pasian khuavak i muh theihna ahi hi. Singlamteh tungah eite adingin hong piakkhiat gupkhiatna pen eite kiangah kicingtakin hong tun theih nadingin Pa Pasian i hong hehpihna limtaka i sepkhiatna ahi hi. Mawhna pan mawhmaisakna i ngahna pen Pa Pasian i deihna le Topa Jesu in eite khat ciat adingin hong kitheihmawh bawl loin hong cing, hong kemin hong theisak den hi. Mawhna pan suahtakna i ngah theihna in thuman thutak sungah i nuntakna zong ahi hi. Suahtakna cih pen Pa Pasian kiangah i thum i tauna hangin ei Khristian mimal khat ciat in kei zong mawhnei mi khat hi ta ing maw ci-a thuman thutak tawh eimau lungsim ciatah i hihna bangbanga i kimuhkikna ahi hi. Mawhna pen a kilangin hong pai lo a, ahi hangin mihingte nuntakna sungah nisimin kilang het loin hong neh den hi. Mawh i sutna hangin a hoih lo mawhnate mihingte nuntakpih den ahi kiphatsakna lungsimte hong paihkhiatsakin eimau zong hong kiphawksak a, kiniamkhiatna tawh nuntakna thak hong guan hi. Mawhna pan suahtakna i ngahna pen baptisena thupha hong ngahsak kik hi. Hih hangin eimau nuntakna sungah kipiakkhiat nopna, khantohna lamah kikhel nopna, thathakte hong pia hi. Mawhsutna hanga i ngah Pasian, Pa Pasian tawh kilemna thupha i san khit ciangin pawlpi ading le mi khempeuhte adingin i sep i bawl ding vaipuakte kiciantaka i sepzawh nadingin thahatna hong pia hi. Mawhna pen suahtakna i ngahna hangin kipumkhatna hong suaksak hi. Pawlpi le thuzui mi khempeuhte pumkhat hong suaksak hi. Pa Pasian le a Tapa Jesu pumkhat suaka a ki-it bangin amau tung pana i ngah ki-itnate pen ei Khristiante khempeuh in etteh-in koici bangin ki-itnate lak thei ding ka hiam cihte hong theisak hi. Mawhna pan suahtakna i ngahna hangin amah hong phatdensak hi. Mawhna sung pan Topa Jesu sungah a thuthuk mahmah gupkhiatna le Topa Jesu i hong thawhkikna hangin gualzawhna i ngah hi. Tua ahih manin Khristiante mawhna hong selcipsak loin mawhnate hong sutsiatsak hi. I mawhnate hong maisakna gupkhiatna pen suakta taka hong piakna, Pasian hong hehpihnate hong piakna, hih thute khempeuh i ngaihsut tak ciangin Pa Pasian hong piak hehpihna thupha letsong hi a, man ngen lo ah hong piak hehpihna thupha pen hong kilangsak semsem hi. Pa John 23na in ah bang na ci hiam cih leh, pawlpi in thuzui nu le pate khempeuh tungah hong itna le hong hehpihna pen a tawntungin hong lak den a, nu khat bangin hong ompih den hi, na ci hi. Hehpih siam Jesu in nungak siangtho Saint Faustina kiangah a gen kammal pawlkhat ensuk dih ni. Keimah in kong hehpih luat hangin hih lai kong at hi. Kha nuntakna pen koi mun koi mun i om zongin Pasian hong hehpihna hangin gupkhiatna kingah hi cih thu gen den in ci hi. Tua mun pen koi mun hiam cih leh mawhsutna mun hi a, Pa Pasian hong hehpihna a kilatkhiatna mun ahi hi. Mawhsutna thupha pen a lian penpen vangliatna khat ahi hi. Tua vangliatna thupha i ngah theih nadingin sum tampi kisam lo a, keima kong piak palai siampite tung panin hong luangkhia mawhsutna thupha na sanna hangin kingah thei hi. Pa Pasian i hong hehpihna thupha pen mawhsutna pan kicingtakin i ngah thei hi. Kha nuntakna pen pumpi a muatsa misi bangin mite muhna ah kikhel thei nawn lo ding a bat hangin Pa Pasian in ama hong hehpihna thuphate hangin tua kha nuntakna pen mihing nuntakna thak hoih mahmah khat hong suaksak kik a, tha hong guan hi. Pa Pasian i hong hehpihna thupha a sang kha lote pen a hehpih huai mahmah mite ahi uh hi. Tua ahih manin amaute adingin zekai khinta hi cih hun hong tung ding hi. RVA Zomi Tedim Tongluan a za ngai nu le pa u le naute aw, tuni-in mawhsutna hanga i ngah phattuamna tuamtuamte tua-ah tawh a kihanthawn hi ni. Lungdam hi. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen.